Pathien thu thienghlim tiemin lo ngaithla ngei ei tiu. Rom bung 6-na. Ieng am hril ta ngei ta, lunginsietna chu a pung nawk zuolna dingin suolin ei um zing ding am a nih? Teu lo e a, eini suol tienga thi ta hnunghai iengtin am suolin la hring zing thei ei ta? Eini laia Krista Isua baptisma changhai po chu a thinaa baptisin ei um ti in hriet naw maw? Chuleiin a thinaa baptisma ei changin a kuoma phumin ei um ve a. Pa ropuinain mithi laia inthoka Krista a kei tho ang khan eini khawm hringna thara ei um theina dingin. A thina inangpuia ama le ei inzawm ta si chun a tho nawkna inangpuia khawm inzawm bawk ei tih. Hieng hi ei hriet, ei mihriem hlui chu a kuoma hemdein a um ve ta, suol taksa chu sukboa a um theina dinga, tuta chen chu suol suoka ei um ta nawna dingin. Tukhawm a thi ta chu suola inthokin a suok ta si a. Chun Krista kuoma ei thi ve ta chun a kuoma hring ve bawk ei tih ti ei ring a nih. Krista chu mithi laia inthoka kei thoin a um a, a thi nawk ta naw ding a nih ti ei hriet si a. Thina chun ama chunga thu a nei ta nawh. A thina chu suol tieng kawnga kumkhuoa dingin voi khat chau a thi a na. A hringna ruok chu Pathien tieng kawnga hring a nih. Chuong ang bawkin nangni khawm suol tieng kawnga thi ta inngai unla, Pathien tieng kawnga ruok chun Krista Isua chun hringa inngai ro. Chuleiin in taksa nuom zawng ang in zawmna dingin, in taksa thi theia chun suolnain rorel naw raw se. In taksa penghai khawm fel nawna hriemhrei dingin suolna kuoma pe phal bawk naw ro. Nisienlakhawm mithi laia inthoka hring nawk angin Pathien kuoma inpe unla, in taksa penghai khawm chu felna hriemhrei dingin Pathien kuoma pe phal lem ro. Suolnain in chunga thu a nei ta nawna ding a ni si a. Dan rorela um in ni naw a, lunginsietna rorela um in ni lem si a. Iengtin am ning a ta, dan rorela um ei ni naw a, lunginsietna rorela um ei ni lem lei hin ei suol ding am a nih? Teu lo e a. Tu kuoma khawm an thu awi dinga an suoka in lut chun, thina khawpa suol suok amanih, felna khawpa thuawina suok amanih khawm nisienla, a thu in i awi suok chu in nih ti in hriet naw am a nih? Amiruokchu Pathien kuoma lawmthu um raw se, suol suok ni unla khawm inchuktir dan, a kuoma in inpekna chu lungril tak zetin in lo awi a. Chun suola inthok chu insuoin in um a, felna suokhai in hung ni ta si a. In taksa hrat nawna leiin mihriem danin thu ka hril a nih. In taksa penghai chu inthieng nawna kuoma le bawsietna dinga bawsietna kuoma suoka in pek phal ang khan, tuhin in taksa penghai chu inthiengna dingin felna kuoma suok dingin pe phal ro. Suolna suokhai in ni lai khan felna tieng chu in fihlim a nih. Tuta in thil inzapui tahaia hin khang lai khan ra ieng am in lo hmu hlak ta le? Khang thil tawpna kha thina a nih in sawn naw. Tu ruok hin chu suola inthoka sukfihlima um a, Pathien suokhai in hung ni hin, inthiengna hmu khawpin ra in nei in sawn naw. Chu chu tawpna kumkhuoa hringna le suol man chu thina a ni si a, Pathien thilthlawnpek ruok chu ei Lalpa Krista Isu zara chatuona hringna a nih. Pathienin a thu thienghlim ei hung tiemhai chu ei chan senga mal mi sawm pek raw se. Amen.